Kikhopkhop bek tawh vangam tung lo ding a, Jesu sisan tawh na kisawp siang leh bek vangam na tung ding hi. Hua lai-ah zu khamkham am niniai a om leh zu bang ne lo sim sisen. Jesu sisan tawh kisil siang lote Pasian muhna ah mawhna degree kibang lel hi. Jesu sisan bek tawh na kisil siang leh a siangin Topa nong mu ding hi. A dang teng pen kineihkhemna silsiangna hi in, a siangthona taktak pen Jesu sisan bek hi. Jesu tu zan kim zan 12 laitakin hong kum ding bang hileh kua teng na ready vua leh? A zenzenin tu zan 12 ciangin Jesu vantungmi mangpa pengkul tumna tawh tuu le keel thukhen dingin gupngah le ngah lo khen lian dingin, gupngah lo keelte hell khuk sungah, gupngah mite vantung gamah ci-in rapture mi siangtho lakna Jesu tu zan 12 lian bangin hong kum bang hileh kua teng lei-ah ciankhe ding a, kua teng vanah pai ding hiam? Kua teng kician takpi hiam? Kua teng tichia in a, kua tengin assurance of salvation nei hiam? Mi lamta cia lam, mi diangta cia diang, mi nui le nui, mi khutbeng le khutbeng. Jesu in tuate hong dong lo ding. Ka sisan sungah na kidiah hiam? Ka sisan sungah na kipap hiam? Ka sisan i silsiangna na ngah hiam? Tua bek hi Topa hong dot ding. Jesu a dingin a sisan tawh silsiangna. Topa kammal tuni ka simna ah Johan masa lian 1 a neu 8na diakdiak ah mawhna ka nei kei hi cih leh ei le ei kikhem i hi hi. Tuni ken leitung in ah kuamah i khoh thei lo, ama kum le kha a hun a nihte a sia ding hun manawh hiaihiai in dam maw kem bang hi leng pata tuitak a laitat dedek hi ta hi. Sak le khang sua le tumah cikmah i zak ngei lo leitung thu lamdang tampi tak piang. Nang tuni takin zan 12 laitak maw, ahih kei leh bang hun laitak hiam khatin Jesu hong kum hi zenzen leh vangam tung ding na kician hiam? Vangam tung ding na kician hiam? Vangam tung ding na kician hiam? Leitung si le sa tawh na hanciam a, na hih theih zah na hanciam hangin Pasian i tawitehna cikmah in van zo ngei lo ding cin a, Jesu sisan sungah a kidiah, a kipap, a kisilsiang masasa, amen phiat theih nawn loh silsiangna hi. Halleluiah. Tua sisan in kei a dikin nuntak tawntungna, a muanna hong pia hi, nang a ding zong hi ta. Tuni ken lasa thei lo la kiom nawn lo, thugen thei lo la kiom nawn lo, crusade la tawmvei kibawl nawn lo, camp zong kibawl bawl. Mailam ah bangteng i kalsuanpih ding hiam i kithei kei hi. Kuamah ta thei lo, i Pasian bekin thei. A zenzenin camp bawl man nawn lo, crusade bawl man nawn loin gupkhiatna thu kigen thei nawn lo hileh nang tuni ken Jesu a dingin na nungta hiam? Gupna ngah na kician hiam? Jesu sisan kua teng in gupna ngah na ding a, Jesu sisan tawh sawpsiangna zuan hiam? Tua sisan ahi ka bawlsiat, tua sisan ahi ka khamuan, tua sisan ahi kei ding ka tanna. Jesu sisan bekbek in ah mite silsiang thei a, Jesu sisan kia bek in ah gupna kician hong pia thei a, Jesu sisan kia bek in na mawhna khempeuh silsiang. U le nau tampite aw, kei ka sep nop penpen in Pasian in ka khan hong sausak hen, ka ci hong damsak hen ka thunget hi. Ka nuntakna a om lai zahzah pen gupkhiatna thugenna ding bek in ah zak nuam hi. Kawlte in gamsai a mat nop tak ciangin innsai a zualsate tungah tuang in ah gamlakah gamsai a le mahmahte le a sai kikhawlsaksak. Sai le sai pen kingai uh ahih man kikhawlkhawl in a zual pian tak ciangin saicingte in gamsai le mahmahte i khe ah sikkhau tawh pi nih khawng a kihal dingin, a khe khat le khat kikal pi nih khawng a kihal dingin sikkhau tawh kolbulh in ah tawhkalh hiathiat uh. A sikkhau tawh muanhuai ei, tai thei nawn ken ci ei, kalsuan thei pi nih khawng ta bek hi cin kalsuan thei hiamhiam in ci ei a cih tak ciangun innsai tungah tuangin, innsai hawlin, innsai le gamsai hih khawmin, innsai ciah in hawlin inn lam manawhsak. Gamsai in zong a theih loh kalin a khe teng sikkhau tawh na kikhih khin, kol na kibulh khin ahih tak ciangin ah innsai i kaihkaihna ah zui hiathiat. Tai dia kithawi ciangin amah pen a khe sikkol tawh na kibulh khin ta. Kai, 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 kai. Inn hong tung. Inn hong tun tak ciangin saicingte in pen pato ngaihsut het lo hithiat lel in ah innsai le gamsai zong khau tawh khih nawn lo. Gamsai teng a khe pi nih, pi nih dia lang khawng sikkol tawh kolbulh ziau lel in a gamsaite tai dingin kithawi leh pi nih val mahmah tai thei lo ahih tak ciangah diang huanhuan kipei pangpang kei in tai thei nawn ngiat lo. Innsaite mah tawh ut ta le ut ta kei le kikholh kul, kikhawlkhawl, kikhawlkhawl, kikhawlkhawl. Kum khat kikhawl, kum nih kikhawl, kum thum kum li kikhawl. Tua takteh saicingte in zong hehpihhuai e ci-in tua gamsaite i khe ah a sikkhau kol teng lakkhiatsak hiathiat in kol kitat, hangkhau kitat ta, sikhau teng kilakhia khin ta. Ahi hang gamsaite pen kum 3 kum 4 bang amau pi 2 ta khawng bek kalsuan thei ahih tak cianga zongsang inah pi 2 val mahmah a kalsuan thei dinga kituat ngiat lo. Pi 2 val mahmah a tai thei dinga kituat ngiat lo. A khe vua kol teng khempeuh a siang khin ahih lam la thei se mengmang lo. A khantawn uh inah om hi lel. Tai thei ding hi napin tai ngam lo. A khe vua kol a kisut khiat khit lam thei lo. A kibulh mahsa zongsang lua kum 4 kum 5, tua tawh mihingten tai tuak nawn kei cin ci-in singluang kaisak liahliah, a nungzanga tuang liuliau. A sih mateng mihingte sila suak hi. A sawtsawt ciangin tua pen innsai cinah. Senyin kol kibulhna panin a suahtak khit hangin a suahtak lam a theih loh manin a sih matan kol a kibulh mah tawh kibang hi, hih saite. A kitelia guai. Kum 4 kum 5 khit tak ciangin a kol teng khempeuh saicingten lakkhiatsak. A yang amau zongsang lo mahmah ih tak cia tai sawm nawn ngiat lo. Kol mah kibulhsa den kei kinah tua tawh kalsuan den uh. Leitung mihingte zong Johan a lian 1 a neu 29na ah, en un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno ci-in Jesu Khazih in i mawhna teng khempeuh pen a silsiang zawh kum 2000 bang a pai ta. Hong kolsiansak zawh kum 2000 bang a pai ta. Ahi zongin a hong kolsiansak lam thei lo i hih manin mawhna sungah a kidiahdiah, mawhna sungah a awkcip mi tampi tak om lai hi. Tuate kiangah a suakta khin hi teh, na mawhna kisik inla, Jesu singlamteh zuanin, Jesu sisan tawh tunin na mawhnate pulak lecin, nang a dingin singkhuam tungah a kikhailuppa, a kikhailup zawh kum 2000 bang a pha khin hi ci-in i tangko ding eite tavuan ahi hi. Tuni takin tua thu hi i tangko. Na mawhnate uh a sian nading, ka mawhnate a sian nading, i mawhnate a sian nadingin Jesu sisan a luan zawh kum 2000 bang pha ta inah, nang a mawkna na koih lai-a kician lo a na om miaimuai a Satan kol sungah a awkawk lai na hihna panin tuni hong paikhia in, tuni hong kalsuankhia in, tuni Jesu kiang hong zuan in, tuni Jesu singlamteh ang pom dingin hong kithawi in, tuni Jesu khephungah hong ki-ap in, tuni Kha Siangtho in nang hong lawng nuam hi. Tuni Jesu Kha Siangtho in thumaanna dik kisakna puantualpi hong silhsak nuam hi. A vangliatna puantualpi tawh hong tuam nuam hi. Tuni kua teng ready hia? Tunai Topa na ka sepna lakah ka lungkimna penpen khat hong gen ning. August kha sung America, Michigan State, Grand Rapids a ka om tam sungin ah Worldwide Evangelism Mission min tawh ni khat Grand Rapids a om inn nei lo homeless te kiangah gupkhiatna thu ka tangko uh. Tua pen tunai kha nih kha thum sunga ka nasepna lakah ka lungkim penpen, ka lungkim penpen, ka lungdam penpen na hi. A hangin mi bangzah phatam, 40, 50 phatam thei kei ung, pa khuan khatah homeless te kikhopna a kisuktuahna zel vuah va pai in ah Worldwide Evangelism Mission min tawh an vakin hong pai nuam zahzah hong pai un ci-in ah an pia in, an ka piak kawm un ah Christian music te khawng in, la khawng khawng in, a mimal in ka genpih theihte uh genpih in, tua kawmkawm in ah thunget deihna om uh leh hong pai un ka cih tak uh ciang un thum le li hong kigual. Praise and worship kibawl lai hi lo, tapidaw lai lo, nam ni niai, om nilnel keu, an zong a khamkham uh a ne den lo. Nik le puan gina zong a nei lo, za tawh zu tawh, guih theih kham theih tawh, inn nei lo ahih mah bang un singnuai peuh ah a giak nilnel tampi hong pai in, tua teng zakin gupkhiatna thu maitawi in ka gen theih ka lungdam mahmahna lianpi khat ahih banah, thum le li ka mai-ah hong kigualte lakah khut ngah in thu ngetsak in, khat nu bang diakdiak pen ling venven, ling venven in ah ka man tak uh teh bang gen hiam cih leh, ka cinatna dam in, ka ngawng tungsiah pen kei le kei in ah vak heuhau ci-in za ing, mu ing, kei le kei zong kimu ing, ka sungah zong hong lutsuk khat om ci mawk hi. Amen. Homeless, inn nei lo, zu le sa a muh bangbang uh, nin pa na ta kaikhawm in a tu nilnelte nangawn a dingin Jesu a sisan luang hi. A gen zong om kha hinteh, veina, lainatna le Kha Siangtho vangliatna tawh gen lehang Pasian Kha Siangtho in na sem thei lo mahmah ahih manin, bangzah piangthak cih thei keng, khat le nih bel piangthak ngelngel dingin ka lamen hi. Hoihtaka eite banga thu kigen thei ziahziah hi lo, hun kibawl thei pikpek hi lo, a khuenayi om zahzah, opportunity om zahzah, bawhmeng, bawhmeng, bawhmeng in, an pia pawl in pia in, kul nih le khat in ah bawhmeng, bawhmeng in gupkhiatna thu gen in, a kisap le ngawngkawi mai zen in ah, nam nei nai ta se le Jesu in hong it hi cih veina tak tawh ka gen uh ciang, a tungah khut nga in Kha Siangtho vangliatna a tungah hong luan tak ciang, ka ngawng tungsiah zangin tang hi, ka sungah hong lutsuk khat om hi, ka natna teng dam hi ci-in cikmah a Jesu a pulak ngei lo khat in Jesu khang hi ci-in Topa a pulak manin Topa a minthang ta hi. Tunin u le nau tampite aw, kei ka sepnop penpen in Pasian in ka khan hong sausak hen, ka ci hong damsak hen, ka thunget hi. Ka nuntakna a om lai zahzah pen gupkhiatna thu gen nading pekin ah zak nuam ing. Tuni takin zong no teng lakah Jesu tu zan kim gentehna in zan 12 laitakin hong kum ding bang hileh kua teng na ready vua leh? A zenzen in tu zan 12 ciangin Jesu vantungmi mangpa pengkul tumna tawh tuu le keel thukhen dingin gupngah le ngah lo khen lian dingin, gupngah lo keelte hell khuk sungah, gupngah mite vantung gam a ci-in rapture mi siangtho lakna Jesu tu zan 12 lian bangin hong kum bang hileh kua teng lei a ciankhe ding a, kua teng van a pai ding hiam? Kua teng kician takpi hiam? Kua teng tichia in ah kua teng in assurance of salvation nei hiam? Tuni ken leitung in ah kua maikho thei lo, ama kum le kha a hun a nite a sia ding hun manawh hiaihiai in dammaw kem bang hileng pata tuitak a laitat dedek hi ta hi. Sak le khang suah le tumah cikmah i zak ngei lo, leitung thu lamdang tampi tak piang. Lampi ah kong pai kawm un Sia Thang Muan in a mawtaw hawl kawmkawm in a gen kiau khat. Leitungah mi hih zahtaka pil a Covid natna a hang thei nai lo a, a zatui ding mu nai lo. Kakuaisi ciang bek sun thei cih pen Pasian a om lam la kilang ei. Mihingte in Pasian i bat loh lam la kilang ei a cih hi ka sa lo peuhmah hi. I sut zawh loh ding leitungah tu laitakin thu lamdang, la lamdang nisim nisimin piangin, i zak ngei lo thu tampi tak piangin, i muh ngei lo thu tampi tak piangin, zing ciang thai ciang bangteng piang ding kuamah ta gen thei lo pa khat bekin a theih. Nang tuni takin zan 12 laitak maw, ahih kei leh bang hun laitak hiam khatin Jesu hong kum hi zenzen leh vangam tung ding na kician hiam? Vangam tung ding na kician hiam? Vangam tung ding na kician hiam? Kikhopkhop bek tawh vangam kitung lo ding a, Jesu sisan tawh na kisawp siang leh bek vangam na tung ding hi. Jesu sisan bek tawh na kisil siang leh a siangin Topa nong mu ding hi. A dang teng pen kineihkhemna silsiangna hi-in, a siangtho na taktak pen Jesu sisan bek hi. Tua sisan ahi ka bawhsian, tua sisan ahi ka khamuan, tua sisan ahi kei dik ka tanna. Jesu sisan bekbek in ah mite silsiang thei a, Jesu sisan kia bek in ah gupna kician hong pia thei a, Jesu sisan kia bekin na mawhna khempeuh silsiang. Leitung si le sa tawh na hanciam a, na hih theih zah na hanciam hangin Pasian i tawitehna cikmah in ban zo ngei lo ding ci-in ah, Jesu sisan sungah a kidiah, a kipap, a kisilsiang masasa, amen phiat theih nawn loh silsiangna hi. Halleluiah. Tua sisan in kei a dikin nuntak tawntungna, khamuanna a hong pia hi, nang a ding zong hi ta hi. Tuni ken lasa thei lo la kiom nawn lo, thugen thei lo la kiom nawn lo, crusade lah tawmvei kibawl nawn lo, camp zong kibawl bawl. Mailam ah bangteng i kalsuanpih ding hiam i kithei kei hi. Kuamah ta thei lo hi, Pasian bekin thei. A zenzen in camp bawl man nawn lo, crusade bawl man nawn loin, gupkhiatna thu kigen thei nawn lo hileh nang tuni takin Jesu a dingin na nungta hiam? Gupna ngah na kician hiam? Jesu sisan kua teng in gupna ngah nading a, Jesu sisan tawh sawpsiangna zuan i hiam? Jesu sisan sungah kibual kidiah dingin kua teng tuni tak na lungtang ready a hiam? Tua sisan lo ngal dik kisakna leitungah om lo, vantungah zong om lo. A khial vantung mite nangawn pammaihsa lo a, hell khuk sungah kiat dingah thu a khen Pasian. Tanglai leitung zong pammaihsa loin tui tawh a sawp a, thukhenna ni a tun tak ciangin, tembaw kong a kikhak tak ciangin, bangzah takin a thum a tau uh hang un hehpihna kong kikhak ahih manin, Noah sungpa sungnu, a beh a phung a u a nau a lawm a gual cih Pasian in na le muh zang lo. Hehpihna tembaw kong a hon lai-ah a lut teng lut, a lut nuam lote khaktan. Hehpihna Jesu singlamteh tuni ken kitangko lai-in a sisan kitangko lai hi. Tua sisan tembaw sungah kei ka kidiah ding hi a ci teng tuni ken suahtakna a ngah na hi. Khamuan hithiatna tawh tua sisan sungah kei ka lungmuanna hi a ci teng Jesu min tawh a suakta na hi hi. Mi lamta cia lam, mi liangta cia diang, mi nui le nui, mi khutbeng le khutbeng, Jesu in tuate hong dong lo ding. Ka sisan sungah na kidiah hiam? Ka sisan sungah na kipap hiam? Ka sisan i silsiangna na ngah hiam? Tua bek hi Topa hong dot ding. Jesu a dingin a sisan tawh silsiangna. Topa kammal tuni kaisimna ah Johan masa lian 1 a neu 8na diakdiak ah, mawhna ka nei kei hi cih leh ei le ei kikhem i hi hi. A hoih penpa zong mawhna nei loin om lo hi Pasian muhna ah. Hua lai-ah zu khamkham am niniai ah om leh zu bang ne lo sim sisen. Jesu sisan tawh kisilsiang lote Pasian muhna ah mawhna degree kibang lel hi. Topa in tuni in kua teng a tapa sisan tawh kisilsiang cih hong dong a, a kisilsiang nai lote a dingin tuni pen nang a dingin na hun nunung a khuin kawng nang a nau sung daw a khuin a yi zong hi thei, the last chance zong hi thei hi. Topa a dingin, nang a dingin Topa in hehpihna kong a hon laite lut mengmeng, lut mengmeng hi. Noah tembaw hehpihna kong a kikhak tak ciangin kuaman a hon zawh nawn loh mah bangin Jesu hong kum hi leh kua Martha in hehpihna kong a kikhak khit tak ciangin hong zo nawn lo, a nung pan i thumthum hangin hehpihna kong kikhak zo. A kihon lai-in hong lut mengmeng un cin Kha Siangtho in a sawltakte zangin a tangko lai-in na ngawng khauhsak ken, na lung khauhsak ken, kiniamkhiat lel in. Zum ngaihsut ken, tuni-a na zum leh hell khuk sung. Tuni-in zum ngaihsut loin Jesu kiang na zot a leh vantung gam. Tuni nang teel ding hi lel hi, nang teel ding hi lel hi. Na ngawng na khauhsak a leh hell khuk sung lam a manawh na hi hi. Pasian Tapa Jesu Khazih nang tang dingin khatvei si kik nawn lo ding hi. En un, leitung mite mawhna a puakhia cin, leitung mi khempeuh i mawhna a puakhia Pasian Tapa, Pasian Tuuno hi in, nang a zong a puakkhiat lam thei-in Jesu ka mawhna hong maisak in cin tuni-in a khe phungah na thum a leh hong maisak hi. Jesu ka mawhna teng khempeuh na sisan tawh hong silsiang inla, tikkisakna puantualpi tawh hong tuam in na ci a leh ka maisak hi, ka sawpsiang hi. Kha Siangtho ahi dikkisakna puantual tawh nang ka tanu ka tapa ka hong tuam hi ci-in aman dikkisakna puantualpi hi. Mit a muh theih lo, kha sung bek a muh theih siangthona puantualpi hi. Vantung mite banga vangtanna puantualpi Topa in hong tuam nuam hi. I neu lai-in nute in hong khem bawlin kha khawng a kiat takteh meihol khat tawh khih inla inn pualam pai-in ah zingsang tung hen inn tungah lawnto in, thankik aw, nang hapha le kei hasia kikhek ni ei cin lawnto leu cin, thankik hap hoih mahmah hong po dingin nang hasia teng aman bulh ding hi ci mik. Thankik kha bang zahtakin a hoih hangin ka ha kam sungah po dingin bel deih ngiat keng. A gentehna ka zat nopna lel hi na. I hoih lohna teng khempeuh le Jesu hoihna thakhat thu a kilaih lian ding cih pen tua vala na lamdang om lo hi. Vantung in zong lamdang sa in siklawng tum in ah, vantung khua siklawng tum in gop ngah mi khat a kibehlap tak ciangin vantung mite lungdam kipak in ah Pasian phat ziahziah uh hi. Pa Pasian a lungdam in ah pawi kham hi. Tapa Jesu in ka sihna guaksuak kei ei cin lungdam in vantung mite tawh siklawng tum in halleluiah ci-in amau phatna Topa pia uh. Vantung mite na hing kik tunno phat in ah pahtawi. Nang tuni takin Jesu kiang na zot a leh na hoih lohna thankik hapak tawh teh theih dek ding ahi lo. Nang hoih lohna teng khempeuh pen Jesu hoihna thankik hapak hi ningniang lo. Jesu puanpak, amen. Jesu vangliatna puan, Jesu Kha Siangtho puan, tawntung nuntakna a kimang tawh singlamteh in hong laihsak ziau ding. Meihol hi kei, singlamteh hi hong laihsak ding. Amen. Na ha hi kei, na tawntung nuntakna hi Topa na laih nop. Tuni Jesu a dingin kei ka nuntakna tuni kinah ka mawhna teng khempeuh hong maisak pa, Jesu ka gumpa dingin angtang le hangsan takin lungdam kipak takin a ka zuan ding hi ci-in amah ang a zuan nuam teng khempeuh na lungsim uh kigingsa in om unla, na lungsim sung a kigingsate, nang siatna teng khempeuh le Jesu hoihna kibel hei dingin, na siatna teng khempeuh le Jesu hoihna teng khempeuh kikhek dingin, kilaih dingin, Jesu hoihna puantualpi silh dingin, Kha Siangtho puantualpi hong silhsak dingin a utte Jesu khe phungah hong pai un. Na lungsim uh kigingsa in omsak un.